Pini Dwarbagori constituency along Dwarbagori youth atum ma BJYM lake BJP youth wing pusi cipulo pini ladak nitum executive meeting dolo lapen nilimen ke sarsing tiso ne general secretary BJYM is Karbi Anglong district committee lo ini ne ladak nang chetong ise observation ai sab sin nang chetong lo lapen Dwarbagori long in charge of banke nili fansi nang pek polo district pen lapen co in charge of banke lapu nili dung dolo lapen ladak Dwarbagori along Juwa Morcha a president alang li teron sang holo pini laso executive meeting pen nili ka thek tekang long nili observers ahin pen ateng pen ka thek tekang long pulo tangte ladak Dwarbagori along a Juwa Morcha ingtang upuni ning je thepon lo lapen ladak pini ne attendance ke ana teng pen pulo tangte youth atum jitu la pini ke nitung executive meeting laso executive meeting ke nitung ke public phala an pule ke hangji ya program kali lage jitia ba ladak leader pu ka chikrong ma leader pu ke chiman latung si pini ke ladak ching tong chaji lapen laso executive meeting along ke je athepi si nitum chingwaji athepi si chithanji ye Juwa Morcha koson se claim ji ma koson se dam ji ma lasi chithanji lasi pini ateng polo tangte nil tum attendance ateng pen polo te 95% ke pini attendance do dag youth tum lapen nili si bang ladak Dwarbagori homosti long isi ka chorot gangtung do labangke je non mat MEC mante EM alang li sar Richard Togbi alang youth tum pen isi corporate ki do thek ajoini si dag youth ingtang lo ni ning thepon lo lapen la an se alang youth atum long an se corporate dun lang an se chirap dun lang pu bangta ni ning thepon lo lapen non Juwa Morcha atum isi circular pilo district and circular pilo mondol committee afan circular pilo laso circular ke apuling team danitum committee sengji bang phokep committee sengji aprang na kiseng tang dolo laso kiseng tang adim bang non reshuffle proipo